pigi basa sekali katan pateng naduk isnem ka bagi ot ya kani bagi tap support Mikir Hills da katakan notification ka bakat light lagi notification kita ndai tangawai ka sispa sa bupra ka sispa sa bukendai ka sispa sa buai katlai terik u April katlai kemamo parang katlai udah number bos nyubok kitap ya kani ka Jakarta sa jubor u governor Keempat dan District Council, 4 dan MDC, 4 tahu ya District Council, upenan kam jubor, ya kabor ke jung hapok ke parawan, ke para ke benengkong, jong kasih siru. Hadirin kata, ke Mikir Hills Autonomous District Council ke kam ke dia. Ngamen tak keski ngayang ne benong ipi kawai, ni kentat. Ya ka khat kendai spak sampuai. Ni kentai. Balai ni kentai. Ya kijing ujor, balu ujor kampan na blok 1 senu makuming. Kaba u Markus Thayang. Unang yalam hagi tigipor. Hilakot din ni objection. Hari kenapa kita ki objection? Langsung buat jubor lagi ni Jakarta. Tak ada orang tak kesini. Nganum klan Islam. Klan metang kipoin. Namar katwa kadai ka basa kamat. Pidon kam tamban skau tu ma pigi paiba ka ei kata ka jinyale. Pidon kam ban ya ka jin kersan. Sistem mengiyo ya ka jin kersan jopi ngingin ya be kamat. Kat kendai spa sanpuai ni kentai. Bat haba ni kentai ni don kam man ong sorkar katu ka kot sumha mene ka bakisam ya piban sai. Kadai karai bangi kentai ya ka kat kendai spa sanpu. Sumha ban sai biang kerpa di ba blik ban ra ikan ni ka kot pada kisnong barok kap hasno. Bakin sai di ba. Paim piro pinyarap ini ban pensai ni ki basan ni ki lingdo jong garai nong tu kenamba ngim penpau kemat kesorkar ba ngim tre su bandon hapo kata kajing sensabor jong ka asa kabiang nambiang na kata tengisim ya kata karai ka benengko kabar kalong gani kamdai tak hapros dong paem kipot sodong ke badan ni ke bala declare ke bala pentit pai ba ada kata kat kendai spak sampuai kadai sabdu sadai silia ngalo hukum ni ki khat perangin bat tambaya kata ke jaka kabala lai kumba 1,000 square kilometer ngido bat blok 1 bat blok 2 pindah kain amdunai ka 1,000 square kilometer ya kanai ka pisa laga kadai 10,000 crore laga kadai silak crore kadai ban poi haka sorkar mekaliai kador kate wat na niyo tangi khat paro tam kador chong ka khindo ka siap ka jongi kide ban siu hadu ante bakut kat kum ka notification kat kandai spa sa ko kata ka pisa ngintay ka jella ka jongi khata mi kini thai lada man ka to ka ski arski maswa Prime Minister Modi Narendra Modi ulai po chanai ura pisai ki lai phu hejar saus pa san phu kulur ni khampan na ka balong ni ong ba ka jak bom ka ong ya ka khndo ka siap kham tam ka bangi kadu namar baro ngan oi fi ka bala hap spot bangla ka bala hap semai khuli ka bala hap sekalen solong gini kumarang khona kam dunai ka khat 8,000 square kilometer ka bangi do ndai tai lai snong ba ong ka sarkar ba lai cha asap ndai ki khat wei snong gi ba ong gi wei nga ka ong ba ya ka notification jong pareng khat pras pa nya pun reu jong ki hima khasi ka bagi thep jubor pa de ya kini ki jaka ka bagi ong bangi ai saka mekhlaya ga give and take ki dei ki jaka jong ka hima khasi kam dei ki jaka jong ka asam kum bagi de phi hamne ka jaka ka badai jong ki hima khasi ka hima jantia ka por ka blok 1 dan blok 2
mentagi kuat ban pertama pa ki ong yakini khatra ki jong hi ngin ai bet kata kalaya kalang sudong UMDC jong pemukro ong ya kata ong lagat keren di bawah chief minister bawah deputy chief minister kini kisnong ki bade kisnong kasih kisnong penar ka asam kan musim hanre adi ka buit ka sultanat mamo su bangga ha rung hayen jong pi la thia hakam la thia nang ta sa ongin ai ga yin sit jai pi kalong da dan yinum bet ban pedang ya kata ka ai ka badai hok kat kum ki pot sodong jong hima khasi ni dai ban yo hanne bi ka kam butu balai hapo ka schedule 1 jong constitution nomor ka asam ko ong constitution balai hapo ka schedule 1 kababatay yakiput sodong jong ka asap balik ke kentin khasi state kadang donte ka kentin khasi state lani hima khasi kadang don kabamut bagi klun ya ka jaka jong ki khasi kani hani haka constitution ka sakhi kada te kat sebab hai kadon kejima kat sebab laga pai se kadiang pai se kamon kani ke jing sak kem jong kini kilai mut por bangasim me kani ka kes ka sutu ade ka e anda la yo ka jamin te ka high court gawati la le nga kwa bapin ai ka buram ni ro yo uplidar bu ya tre ba nga hang tai advocate binoy deka udi breu jonga bodon tai ha supreme court ro don ka tim ka bakran ha gawati high court ni don ka kunhun ka bakran man tre ka anda la don ka hukum jong Supreme Court jong ka High Court kini lai ngot Stanling Barson bat udisparing kide ban lai no ka hukum ka court la lai te anda lai pada hamren ban ai ki court jamin da ki court jong ginong makhlea priang ki ong bai kumno ki ong don kam di court kinong asam ka court kendo bidon kam na asam ubatrai kam sarkar don kam mana asam lane ubatrai ka sarkar India kamdai ke jingjing jar ka bala sirhe layo hukum ban laite handrai imlak namar bali imbiang suli ko te pose ublai ubom jui ini ni yo pada gi perlok ki berak mo ba bali tikilai menjiski mestep hapren ka jing susi menmit si beji menmit ki poye hapren ke jing susi ma la ja kum to pada hayen ti nyuma to kamon ublai ngim la banong handrai ka ai ka basa ba ni kalong ka cikal man kabala ka mga kwa banong ipi kalong ba menin ka jing ya song jong i hapo juar hapren ki nomi khmat jong ka block 1 iba komisan dakhari don meni bat kisen bhalang khamtam ni ka Jaintia Youth Federation la sim ya kara bahaya ke MOU kane ka basai nu konrat sama ni kentat ya kan ni kentat ya kan bat na phi mata ka skiro ngakwa pathin kentat ya kan kaba babat ki karbiro ni ya kre indai bangin siale ban supen ibor nang tamaki nang tai pada kinyaki pindik mapi gin keren ki MDC ki jong ki Karbi Student Association ki jong ki bangin hin batai gen na ki skill don hok bakata ka khat khandai spa sanpuai ka dei ka balong hok tai ki mak ong ki tenrei ngam thrai ubreu badang don ka jing tip lem ba habla tu utau bemensuat ki nya tu lang teng thrai ka jing tip lem ka hap krani te ka tarungin persang ban pli kalat kenti MDC badam buram na karpa ipi bapinya don lambat ni hakani ka jim persang jong nomor para MDC ka Rina nang ni perdip na me na ta sila ka de ka Rina le singin bu e ka jingalang ba MDC badam buram jongi ba Charles Marngar in don lang nomor baling ong tang ba Charles Marngar ni na pha ka jing khot smo bhai borok MLA MDC jo ka ri bhai borok klem kan tak ya no klem le lendat ya no anda poi tang ba Charles Yesus poi tambah Charles. Kabamut kita nadu udah sekian ter kila kain baik
ya phim dondor su mdondor su kadang ki khambha ban pelut ya kapor banyak krong pisah ni ki truk duyong banyak tu na ki kontrak kadang pat ki jingkin pat ka ISBT ketika jakaban bu bos bat ka basto si kalong ba hagayen dorbar ka batmai ka batantai baham patai lahap sendon sakakli katagadom ye ngakwa ba pinpai ye kani kijing tho ka bapor bangawan meneng asam pusan ba MDA denam dai ka sarkar jungi bayalam do kontrak sama badan ka UDP HSPDP nang ta ka BJP nang ta DDP Yang nak MDA Hakamit su belai mana buat sah su orang belai su jubak mana belai lah ada try wai teram hak udi hana udi udom habem tasas tangway baru kajing ma Dainam daina sa stang baru tegamut na ka MDA kapoy sa kajing ma tahan ni ka jing kalian ni kalomba kum ki kenrat sarkar kisoto am pide ki kenrat sarkar na bim soto da hara ini kiti jongpi rasidong Hagas kita buat mendai ini kita jompi bajet MLA, MDC, MP. Mendai ini kita jompi batal sarkar. Tapi dia nak nak kekelat sarkar. Tapi dia nak gahap mentaban keli je keli. Kasurok kapai kajingkin katua, kakri sendum gahap. Ade, kumni, kapodar pada lalila. Tamday tambah tati mak dengar dia lai telikiki por lockdown ni dang ya ting to corona ka sarkar ya ka kya punpa hiya dengar dia anda dah mangta ni dang ya kelumar kata ka podar kelumar ka yu yo sloba la pelong badai ka maghalaya kajaka kelai. Wandra ya katakan Regulation of Gaming Act. Arpu pase kata ru hubulai Desember swa Christmas. Ta anda la pase kata manakani hubunai March anda la tip kata ngong ari kumenta. Ngalai cepot tax. Ngai kendu iwe observe he. Tengah ong ka dei mo ba pin pengkalano ika makhlaya kajaka kelai. Ong ba Erwin kata teka di garai jom ki he tengah ong manu kita ki he ong ni ngan patai long tambah dan neutrally application banbu kita ki kasino ki ia mo po Las Vegas kita ki film ki lek akhlai ki adi ya bam mo nang tasig beiki yang turu pilai mentah pada ki ong gumno kinbu ki kasino kita cakap akhlai kita hebat kiba kinwan ki ruspa na bahar kin pelut pisah anda kali pada ki jongno kita ki bagi nyau teli wong ta usah la pelai lai teli ba o manu o mi ngam long itu nomor ki jong ki he ki han ki aso te so we ki la poi ki benangkong la poi hien o ki ba ar urung na bodar tengah trai so ki balai ro lama nganum keren palat ya kata si sumar lagi kuan kedai jom. Si sumar lagi kuan kedai. Kenapa kata-kata ka sarkar MDA. Kung ka MOU ka lek kumno ka mic ka ot ka ay kabasa pa rin ka umdum. Nilay ka jay penriyo manta kabasa umdum. Kinong alam, kinong mikmat ngikmi nanti bikin yalam yang kajai meriu hari kimlong kinong yalam
ki subdon baik tang ki khmat ban baik ya kapla la jong bat yi ki jaka bagi yo ban klong tang kata na susi ban ong pi ba kalung ga jingle ra nya nga mata bangan ong nga di nok sok slong jang magale namala pananan keleng sodong kibriyo sabar na nakren ki perlok ibedon sekal tas bombe ki ong te katu ko jela ka jong me imat kapasuk ba kapisa klong baik na national highway ro yo namala ki trok do yong kapasuk ba ban yo kendai po jar silap simit nakaway ka trok sauspa sanspa siya pili ki trok kadon ka jing ong ba kapisa ka bakilum nakanika doyong nakanika bay lenti ka bakilum ka bakiyasam simit ka de haduk hanreo ar kuklor simit ka balik sa kapla ka jupi hanay da ong banyakran padibat gikam na ong banyakran iki badan kam ka jat benreo badan kam banyada undan badan por banyakran tiyan nomor kata daw ng ong ipiba, ngidon kam bansim ikiray kani kajingalang. Kabalong ko maneng ilakan tayo iti MOU. Kabaar kalong ba, iya kakatanda ispa sa buhay ro, ngikan tayo. Kabalay kalong kumbaong ba Charles, kim day ban kata ikani kajaka, larakin penday chwa, iya kata iti MOU ko bakila bakla. Yo ki bakla susu ikani. Bayem na kabadan buram, kata kajing ong ipi, bakim yaday kapra, kisong tu bapi bantur setai sidang kebakaran don susu sekarang. Tagada ki penbang ni pi. Anda cuba lah saya sikit ki kaprangin kata tapi kuno pinong. Pinong hari yang ni kan kata tak boleh ni tu pula setai. Handai kendau kadai ke jongi. Ka kendau ke siap ka belon setai kadai ke jongi. Kaspak kapok balak ban mi nanti kadai ka jong ki pun ki jongi. Tagada wat num sa penbi. Sangat bila dapat ya tak kubur. Kini ki sedang lai pun ri terima ma kami. Mo kaju ki om te. Hanrai pindapat ya pi hang ni dang biang nan om iki. Pindapat ya ka rukom im ke jong ki satai seblok wan. Kabari isang sat. Ban tebot romyo kai nakaliang ka sarkar ka rasyan kani katay imdon kasurot ka ba da ka masiro kam treban ya syo taga jong hiro ka juwa manta por mga election arjar prang danglong banya ka kali nga dang ong nalay manta pa na nga dang ong yakini kibawan lang ba oh, ni kami ti imat masiro lah si tom nak banyak nama beli bun setang mau tu masih tu buat nama jam. Apa setang mau? Tang ko maet ke masiro umdai, ke et ke masih kadang nyak dan gila ke et dia. Mentah pada kesurat ke jom himi isu. Ikum katu bapang TV sa astar kasien. Tekani kadai ke ba ni sosi. Namarong MLA jong kiw tiyak kakali ka pasaw kuror. Lamborghini tambatik hakatik surat kumnon. Namtik kumnon nya itu kali teg. Yo lese kajaka banya itu kali nda sakut khot pa ba le yara ni kali. Tahap emi pada bahap yara ke kali saw kuror MDC au MLA. Teto nyuma kami kelawan nga ai ngo epi ba pi up. Nah, setelah apa berkilom kebe kita nak namar kum gajat benriu ajat kebe gajat benriu ke baka hok ke kendau ke siap ke jengi ke syong api kani ke penpau badang don ke jingkar namar lada pihak sipo asap pinya teku bagi kita ki ajat keba lada pihak sipo asam pindaku bagi kita kiba ke sarkar kadon ke hok ke pupura halor ke kendau ke siap Lada pihak sepo asam ka khajana ka bapim jusi kya pansi lada pihak sepo asam baro pihak banikai ban kren karbi ki kon dikti kin hak banikai ban kren karbi telesi kata ka bapila kren lupa menta ngimtip hari habakut pada ka silong na tangkane ba anda kala long ka an takal sitam pada ba ngin perlai im ya ka ktin macam. The kumulay sibon, yan sa kendo biyang, nga super pa di pi,
ai ngai de kajing kasak mana i ramasong i bakren chua i bana umroy i ong bangi de gon bodin yo le se ka sukut kani na sultanat banyak tu ipi ba na malam kona ban na po mai kuli kilaya rai ban le Supreme Court uniu ramasong ga mai kuli ban ni ban ya pasel bune wang na do kamande kot slatin per poi sanga na po malam kona ki ai nga ki file ki kat ni perben kito ki jiliar ki jonga ki tidar ki betre bana ki la ada stang dia sa bangin nila pendek ki kot slat tenginya ci Supreme Court bat kamdei tang kata kajinya ci Supreme Court kajinya le hapo ka Supreme Court kan dan mereka berdan kam kalong ba kasur jong pai ba ka hapan sawah kasur pai ba ka hapan sawah namar balai kidai gitu ke basang sekretariat ke bajir pai ba ke hapan rai kan setan rew benai prabana but what on balik politics lada pisang ban ong yang tak kentin balik politics kamut piladi lupai udi namar udi utu ba pijit ubalasai ukulam jong udon kabor tagada jet yo brew ubala ban train na bentar jong jet ndai tang yo tu bala bende jet yo turu ba nang ban wa di perlo jet yo tu banang ban keli ki an jet yo tu banang ban perkat ban thau an teman kata kata ke badang kame mantan namar ba lada ni klet lada ni le lendet ba lada kamdan kalenti ban monra ka an banyadai ki riti ki stor ka kendo ko siap ko jongi ka identity la ni ka durkmat jonga jek beri ko jongi kata kalakot kidon ro itu mo kum MNA jonga nong stoi uboong ini ki jak bom kini ki yuk ya keren ya history ka balakot ni keren le yu kita history hangi ka kot ba pi ai sik asam pi ong historical perspective ka history ki ong kar kom long jong tu ki jek benriu ki basa am tu ka jingjan sa ka sarkar ter ki don santli ki mat bat ka bak na sutran e banya tu ipi kalong ba kat bo tu bo pli kendra udang keren bit handong ston hapo mathura pade kitu ki bele persya itu ke gian vapi ke tu ke mos ke tu ke jaka mani jong ki muslim ka bo Aurangzeb lais pas dem mensua upon prai ki tempel ban thau ke tu ke mos kitu ki ong am ni ya kata ka hok ke jong lais pas dem mensua ni dawa te kitu ki hindu ki la ban dawa ni pade ke banyu pesan sedam ngimla ha? Ladaki gila cadu Supreme Court ban keren makor so yuku mo ong ba cha ju tunsi tang bawa semua eri dapat itu dia kini ai pai bah dia kini ai lagu pia pai dia tu bagi dia kini itu mos dia kini dia kata ke jini mani tiar itu dia mani tapi ya pek dah, mam dia bangga keren banyak, nampak abang keren banyak kan, orang kan, ya menrik, ni pak lagi bapak narut, ni tamula lah, lais pak sedang di Aurangzeb pun prai kata, utau dengan mos itu, penduk ikan hoki Hindu, ni kejong ini pesan sedang mentah nado pengiyo, lai lut nak paring, bat kami hangnya paring rugan kapap, hagapor bu IT kadi biang seni kat kum ke section new jong ke Indian Independence Act baong kijinga te kijinga penbaik ha kijinga sensar bagi non sensar jong kini ki hima kasih kalakut uparang kulam kedo kani kakut kani kijong pi uye be kum tu wasam padu klon bai lado itu di bawah tetaga dah nga mentaka sini hamne hikmat jong pi basit basai ka sini basaki ubulai ka ika bangakaren ngagawa baka history ke jongi ni dai ban penek biang bak nginyo ika hok jong history dai dam dai na ke khumle sibor ka jakbom nga ai ka juban ke jonga bangen ya smat hoi ngala election nang ni ke thaim bodar ke ke ika bakarsan mai nga ki por tambal nyuma bulai empat ibet bangan job tambah kamle ngamde UMLA ngamde UMDC tambah hangi nga sutu pengadiu nong yalam bat ngadon kam ka kamram ka bangan yalam eti seka lenti bakan im ka jai benriu kan im ka yin ka san ka jopi ka kor ka jat ka jopi
ka jaga ka puta tu senang kita. Kublai sibut ni kali kapor, ublai ukur kukur dah ipi, kublai sibut.